Ake uzibuze nje uma ngabe uyiNazaretha ukuthi njengoba nithi nina iBhayibheli leza labelungu, kungani nizibiza ngamaNazaretha? Ngoba alikho izwe laseNazaretha eSouth Africa, litholakala khona lapha eBhayibhelini. Kodwa nina nithi iBhayibheli leza nabelungu, isikhali esazobulala umqondo wama-Afrika. Nikhuluma iqiniso, manje nizibizelani ngezwe elingekho la eSouth Africa? IJudea ayikho la elukuzana eSouth Africa, kodwa nina niyibiza ngamaJudea. Ubani ongawubuka umkhokha? Umkhokha, the curse. Iningi lalabantu laba aba-actor lapha kumkhokha amaNazaretha. Aniboni yini ukuthi labantu bazama ukunibonisa ini ngendlela njengoba be-actor umkhokha ngakhona? Banibonisa exactly into eyenzeka kule nkolo yobuNazaretha, banibonisa yona exactly. Ongaboni uyozabone. Qhubekani-ke, kodwa nimthuke uNdabezitha, nimthukela amaqiniso, ngoba amaqiniso la enimthukela wona nani niyazi. Uma sifunda umlando wobuNazaretha, uthi ubaba umdle wamafa uIsaiah Shembe waseMantungweni akakazi athi yena uNkulunkulu. Ngiyamthanda ke lo baba wakwaShembe othi lo muntu lo ozibiza ngoNkulunkulu, niyamazi ke nina lozibiza ngoNkulunkulu. Uthi lo baba yena mayengama phambi kwabantu, ungichaza ngoba uyiNazaretha, uthi yena mayengama phambi kwabantu atshela abantu ukuthi yena uwuNkulunkulu, anomthatha nimuse ezikhungweni zabagula ngengqondo. Ngayo amagama lo baba usitshela umhlaba wonke, iSouth Africa yonke, ukuthi lo muntu lo osibiza ngoNkulunkulu ebe uwumuntu, ebhosha, edla, ephuza, egeza amazinyo, alale, unomfazi, unezingane, ulinde ukufa. Ngelinye ilanga naye uzofa, angene enhlabathini, adliwe zimpethu, aphenduke umlotha, alothe, aphenduke uthuli. Uzibiza ngoNkulunkulu. Hayi yena yedwa, yena nalaba abakholelwa kulento le ayishoyo, abathi uqinisile, bonke labo bantu labo kumele bathathwe bayiswe ezikhungweni zabagula ngengqondo, ngoba amakhanda abawasebenzi, bagula ngamakhanda labantu laba. Abazenzi, sebefana nemkhovu, balalela yonke into abatshela yona, ngoba vele wabakhunkula kudala. Kulungile ke, qhubekani ke ningithuke njengoba nithuka ubaba, ayikho inkinga. Ngiyabonga.